Þeir sem fara í námið eru mikið innanmenn, vélstjórar og þeir sem starfa oft hafa verið að starfa í framleiðslufyrirtækjum og líka fólk með eigin fyrirtæki. Þetta opnar möguleikana á það að fá betri vinnu, teiknivinnu og svo auðvitað ekki gleyma meistarabrefinu sem maður fær líka sko, ef maður vill opna sín eigin smiðju. Sveigjanleikinn í náminu mjög mikill. Það hægt að lengja það og stytta eftir þörfum og jafnvel fara í fullt nám. Við erum að kenna fólki að nota forrit og annars slíkt, þrívita hönnun og tól og nýtisku framleiðslu vélar. Þetta mjög praktískt nám, maður getur tengt rosalega vel við öll verkefnin í innfræðinni. Þetta nám undirbjó mig mjög vel fyrir starfið sem ég í, sem finna tæknilega lausnir á þeim vandamálum sem að koma upp.